Iyâ, tun. Roko', yu. Nah. Rèya sèwan 20 juta. Roko' Surya. Rèya 20 juta, tarètan. Yâ, sataon. Ayo, para' sataon. Jual pulsa 24 jam. Lengkap. Pemilihan apa polè, wa, Cak? Pokokna. Apa nang kok beri nomor apa sih, Do? Kere. Sumenep, Sumenep, tarètan. Nang kok ini Bâdâ neng jalan, ya, Sudarso. Nomor berapa? Lima ada. Ya, modal 50. 50 juta, tarètan, iyâ kan, tadâ' LPG. Tadâ' LPG. Toko sembako milik orang Madura. Banyak sekarang. Sudah banyak. Daerah Sidoarjo mulai banyak. 24 jam. Rata-rata ya orang Sumenep, dari Sumenep. Ada yang jual bensin juga. Cuman ini nggak ada. Subscribe kana', subscribe kana', subscribe.